Иван Мигалкин Доҕордоһуу күүһэ Сайын Күн күүскэ да күүскэ тыгар, хонуу күп-күөх, сибэкки арааһа, үөһэ үрүмэччилэр көтөллөр, чыычаахтар ыллыыллар, тыаҕа кыыллар да доҕордоһооччулар. Ол курдук куобах уонна андаатар доҕордуулар эбит. Биирдэ куобах саһылтан куотан испит. Саһыл ситэрэ чугаһаан, сарсыардааҥҥы аалыгым буолуо диэн үөрэ санаабыт. Куобах ыксаан доҕоругар андаатарга тиийбит. Андаатар бэрт түргэнник күөлү туораппыт. Онуоха саһыл эппит: «Уу кыылыттан саамай күүстээх, саамай өйдөөх эн буолаҕын дии? Андаатаар, кэл, сөбүлэһиэх эрэ. Ити куттас куобаҕа эн биһиги үллэстиэх. Эн сымнаҕас тиитин ыл, оттон атыны мин ылыам. Андаата онно сөбүлэспэтэх. Сөбө, толкуйдуом, сарсын кэлээр. Сарсын да ситэн сиэм, диэн баран саһыл дьиэтигэр төннүбүт. Оо, доҕоруом, андаатар, мин бүтэһик күммүн олорор буоллум быһалаах, диэн куобах эрэйдээх сытаабыт. Чэ куттаныма, мин доҕорбун түһэн биэриэм суоҕа, дьиэҕэр төннүн. Түүн ааһан, күн күөрэччи ойон саҥа күн үүммүт. Саһыл куобаҕы сии охсоору урут кэлбит. Айаа, быһаарынныҥ дуо? Андаатар этэр. Мин таабырыммын таайдаххына көрүөхпүт. Сир үрдүгэр саамай күүстээх тугуй? Мин, диэбит онуоха саһыл түргэн баҕайытык. Суох, эн сыыстык, сир үрдүгэр саамай күүстээх доҕордоһуу. Ким доҕордоох хаһан даҕаны кимҥэ даҕаны кыайтарбат. Онон эн эмиэ куобаҕы кыайан сиэҥ суоҕа. Саһыл утарсаары гынан баран, андаатар сытыы тииһин көрөөт, атах биллэрбит. Ити күнтэн ылата андаатар уонна куобах өссө доҕордуу буолбуттар.